Keimah ka min hi Billy Lungte ka si. Laitlang ka khua cu Matupi ka si. I maka hin Lai holh le Falam holh le Mizo holh le ka cawh i zei ka atu cu ka thiam ngai cang. I kan president tam a kan pek lengmang i kai lawm tuk. Cun maka hin Chin Center hin financial secretary ka tuan lio mi si. Cu khawh in maka hi atu fundraising CCI ah hin fundraising committee i ukatha ka si ti kha hmasa bik ah theiter ka duh. I atu bantukin tlamtling tein na ka chuak ka pektu nan zapi cungah lunglawmnak tampi ka nei ti kha chim ka duh. I keimah nih caan hi tlawmpal te ka tlai ko lai i mah hmun kha kan VP a simi Pu Cung Bik term in term ED rian kan tuan pektu Pu Cung Bik nih lunglawmnak le a herhmi kha siaherhnak kha a van chim te lai. Cu khawh in laksawng peknak kha kan tuah te lai. Cun laksawng peknak te kha amah khi zei ti lai iPhone Apple Watch kha kan thok lai i a dong te kha kan thok lai ti kha chim ka duh. Apple Watch pek Mah kha siselaw atu kan ED VP nih lunglawm bia chim ding kha kan sawm. Kan i lawm taktak. Nihin cu hi bantuk ton cu a nuam taktak. Ziahtincun nihin aa tongmi cu mi vanṭha pawl he i ton si. Kawl in chim ahcun kan ṭhu chin an ti mu. Mi vanṭha pawl he i tonmi cu a nuam taktak khi si. Cun hi na hin a hlei in chim kan duhmi cu nan theih bantukin atu ah Chin Center Chin Community nih hin building pakhat te kanmah te neih ding hi saduh kan thahmi si. Mah ca cun atu hi fund kawl kan thawknak si. Mah hin nan rak i tel cio tikah hin thazaang tuk si kan i lawm. Atu i hika i a pomi mi vanṭha lawng si loin a kan cawmi vialte cun thazaang tha kan pemi vialte ticket zuarnak in tha kan pemi vialte a kan cawtu vialte cung zongah kan i lawm tuk timi kha chim kan duh. Hmailei zongah kan community caah cun hika i kan i bawmchannak caah biatak tein hi bantuk hin chawva in siseh ruahnak in siseh tha i peknak siseh kan ṭangṭi lengmang hna in ti kha sawm kan in duh hna. Atu hi laksawng nan hmuh nan van ṭha lawng si loin community caah nan rak i bawmhmi thazaang nan rak pekmi tu kha kan lawmh tukmi si. Mah vialte chungah hi mi vanṭha nan si. Pathian nih thluachuah an pek hna. Mah cu kan i lawm tuk ti kha chim kan duh. Cun donghnak te chim kan duhmi cu atu hin mah nih hin kan zapi te i hawikomhnak ah chuncaw kan ei ṭi hna lai. Cun hohmanh ṭin lo tein chuncaw ei dih hnu lawng nan ṭin te hna lai. Hmailei zongah nan phaknak kip ah pakhat le pakhat community ah kan i bawmh chan khawh nakhnga, pakhat le pakhat kan i dirkamh khawh nakhnga, hi Chin Center hi a ṭhawn chin nakhnga nan umnak cio ah thlacamnak in siseh, nan hmurka in siseh, tha kan pe cio te te kha nan chim ka duhmi si tampi ka lo. Okay, thank you. Atu cu Shatun Wise lai laksawng pek kha kan thok colh ko lai. Laksawng kan pek tu dingah Grace Wood hmai rak chuk ta lo. A pautu Sang Hemang. Fiakfai rawk on thong te na thei khin cun Lairam zun in na cu ko lai a ti bik ca December thla na phak cun Lairam thil khaw nih um hnga maw thil khaw nih a um lai lo semnak lai lungrawk zun in na awi ko lai semnak lai lungrawk cu zamtak in A laksawng pektu dingah Dali Dalita na hmai rak chok Lai na si ko Semnak lai lungrawk cu chuahtak in ramdang kal Okay, atu kha Texas bakin a cawk na si ko Steven Van lai laksawng pektu dingah Fiakfai rawk on a hmai rak chok thong te dingah na thei khin cun Lairam zun in na cu ko lai a ti December thla na phak cun Lairam thil khaw nih um hnga maw thil khaw nih a um lai lo semnak lai lungrawk zun in na awi ko lai miphun hawi sinah ṭhut ding len in bia sawm tlak law lai na si ko. Laksawng Miphun pek dingah Pu hawi Moses an ka CCI nih nan nei lai. Atu cu second prize Chan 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 Nawn si lai i Chan Chan Nawn laksawng pektu dingah atu Sawkawt Meitui Lami president simi Umi Amai hna Umi Zion Thong nih a kan pek te lai i. Okay. Miphun hawi ning cu cawng le ning First prize. Number 2. Na si ko. Ticket ka. Ticket ke. ID zong check ta hau lai. Na si ko. Cakfai rawk on thong te na thei cun Lairam zun in na ko. December thla na phak cu Lairam thil khawn i um hlah maw, thil khawn i a um lai lo. Semnak lai lungrawh zun in na awi ko lai. Kasun hin CCI ticket first prize a ngahmi Toyota kha tlawmpal te interview ka van hal nak hna si lai. Ticket kan pauh ti nan theih phone a rak rat ah khan zeitin dah nan feeling a si, nan yin khung maw si lo si le nan lau maw, zei bantuk feeling dah um CCI nih phone an i call hna tikah khan? Kan i lawm tuk nak ah khan a zoom lo. A zoom lo i a hawi te nan de nak rua ti. Mah si ca khan mi zong nih na ai lo tuk khan ti ve cu. Mah cang kan ni nufa kha bazar kan kai. Kan hawi le nan kan chawnh i nan pa nih motor paoh khan ti ka fale kha na thil i chen zok lo kan loi la ka ti. Yeah. Kan lawm tuk kha zeihmanh kan ruat kho ti lo. Yeah, CCI kan i khawn hna tikah khan nan pa kan chawnh tikah khan tlawmpal te kha aw kha khi zeidah kan theih ah khan a nuam lomi hna kan lau ngai ve cu. An siam ah cun nu ka ti ke lai zong nih yeah na tur lo ka ti. Ka lawi mi kai nuam tuk amah kha ka thin kai thin chi cu. Mi bantuk thil kan tuahmi a ṭha tuk i hmailei zong ah tuah lengmang law kan cawk lengmang la ti kha kan chim cu. Ya, na ṭha tuk kan lawm. So na min ka na min kha ho si cu? Hi khi ta chang ko CCI nih phone nan chawnh hna tikah khan zeitin dah nan feeling si, nan nuam maw? Kan rak ning hi innchungkhar ka tum lio kan kan thei balik ka lio te khi si. Ka fale kan kan mah nu pa cu ko ka fale kan rak ning hi. Eh kan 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 rak si. Kan rak tuk in ma kan han pang ti khi ni kan kan hin khun da ti ai rang tuk kan rak da ti. Live nan rak zoh maw ma nan pang lio ah khan? Live bak khan kan zoh lio. Oh, live nan zoh lio ah an chawnh mi hna nan thei te. Oh, ṭha tuk, ṭha tuk. Hi bantuk ah hin hmailei caan ah CCI nih raffle ticket ti bantuk tuah ṭhan an si lo, nan caw ṭhan ti hnga ma? Zeihmanh thazaang chuahnak khi kan chuah kho lo, kan tuk kan tuah paoh khan cun cawk peng ding hi kan i zuam ko lai. Oh, ṭha tuk, ṭha tuk, kan i lawm. Hmailei zong rak nuam tuk lengmang ko maw? Kan i lawm tuk ve, ka lawm tuk ve, Bawipa nih chuah pe ko hna seh. Na min tlawmpal te nang chim kho ma? Khan zeidah na paoh mi kha na van chim kho hnga maw? Na min le na paoh mi? A kan Oh yeah. Si nga kan paoh mi hi paohtu hi Lian Thei Ding keimah kan pa si. CCI ticket nan cawk tikah hin khi kan paoh le tikhin nan i zum ma silole bawmh sawsawh men khin dah nan rak cawk i bawmh sawsawh men khin nan rak kan cawk mi si? Kan paoh la paoh lo lo ti zong kha kan ruat lo. Kan pa hi bantuk lei ah khan zei si poah ah ti i thazaang chuah peng ve mi kha si, chuah duhnak lungthin nei mi ka paoh zong paoh lo zong ah ti i a caw peng ve mi kha si ko. Oh, ṭha tuk, ṭha tuk. Sia sia cun hi bantuk hi hmailei ah CCI nih tuah ṭhan a si law kan cawk ṭhan lai kan Ah, kan cawk peng ko la kan cawk peng ko la nei rianṭuantu vialte zongah kan lawm tuk Bawipa nih chuahnak Ya kan nih zong kan lawm tuk nan thazaang kan pa zong in CCI na kan bawmh caah hin kan lawm tuk hmailei zong rak kan cawk ve ma kan cawk ṭhan lai Si kan cawk peng la kan cawk peng la kan lawm Hi bantuk in CCI ticket raffle a rak kan cawmi u le nau vialte hna nan cungah kan i lawm tuk. Hi bantuk in hmailei caan zongah kan tuah ṭhan tik zongah nan thazaang nan tangka chuah in kan bawm ṭhan te u ti kan tiah kan chimh duh hna. Ka lawm. Fiakfai rawk on thong te na thei khin cun Lairam zun in na cuai ko lai a ki bik ca December thla.